Exactamente 5 minuut pasa di ora di 5 ora aki nan den studionan di XFM 102.7. Aruba su emisora di mas nobo The Future of Media yamando bo bon bini. Den otro edicion di News Flash. Tur atardi, djaluna pa djabierna for di 5 or pa 6 or. Nos ta recap pa bo tur e noticianan di mas importante ku a pasa den e ultimo 12 oranan riba nos isla di Aruba. Y nos ta presenta esaki tambe cu nan respectivo video, es decir, cu si bo tin chance y bo ta escuchando nos via di radio solamente, nos ta invitado pa bo log on riba nos plataformanan multivisual, cu ta Facebook di XFM, website di XFM, xfmaruba.com, y tambe nos ta riba e plataformanan di 24 ora, esta Facebook di 24 ora y tambe riba YouTube, ta na cas. Bo tin bo Smart TV. Bo ta log on riba YouTube. Y den e caso aki bo por mira nos aki den studio. Pero mas tanto mira e noticianan. Cada un di noticianan cu nos ta pasa tin un video cu nan. Esey ta e forma nobo di radio. Y naturalmente XFM tin esaki pa bo tambe. Pues no solamente escucha, pero mira tambe. Ahora nos pasa rápidamente riba nos resumen. Vamos a decir aquí nos titular nan cu nos tin pa lo que te trata e dia di awe. Awe sigur tin bastante noticia, entre otro. Hulanda ta pidi su disculpa pa loke ta trata e temporada di sclavitud. Persona keda deteni despues cu tabata tin hopi ambiente di futbol. Tambe nos ta conversa cu sindicato SADA relaciona cu un sistema nobo di midi prestacion di cada empleado publico. Gobierno ke bai introduci esaki comienzo di aña, pero sindicatonan ta sinti cu cos no ta cla ainda. Tambe nos ta conversa cu parlamentario di partido MEP, señor Alvin Molina, relaciona cu e situacion di loke ta dip, unda cu ta pidi pa dip bin Parlamento. Ayer ta tin algun accidente tambe, algun detencion, pa loke trata parti di suceso. Tambe nos lo tin esey naturalmente pa tur nos siguidornan cu ta den sintonia cu nos awe den News Flash. Nos ta cuminsa cu Sada. Nos a tin un reunion awe cu representantenan di DERHA over di un tema cu Gobierno kier bai introduci e ta un tema di prestatiemanagement, un sistema di evaluacion di trahador cu nan ke invoer in un di januari binti binti tres. Mi tin cu bisa cu nos a tin basta tempo sintando na mesa discutiendo riba e tema kinanan. Mi ta kere ta tin hopi puntonan cu a bin dilanti den tur e trayectoria desde e introduccion di e landspakket, pasobra esaki ta un di e puntonan cu ta wordo menciona den landspakket. Mi ta bisa, all in all, nos como sindicatonan ta ta di acuerdo y nos ta eens cu un tipo di sistema mester worde introduci, pero e una cu nos ta diferencia di opinion cu una cu tin algun puntonan cu ainda pa nos no ta mucho duidelijk y mirando cu un di januari ta om de bocht, nos ta bisa cu nos ta haya cu e ta un tiki prematuro pa voer in esaki. Nos a manda un carta tanto pa gobernador y tambe minister president Señalá nos preokupashonnan. Mi tin ku bisa ku durante tur e tempu kinan, desde ku a kuminsá ku e gespreknan over di e tema aki, nos a señalá i bisa ku tin puntonan hopi kardinal ku tin te maken ku e parti di evaluashon, pasobra awor kinanan e evaluashon ta mustrando di ta pa e hòmber chikito, e ámtenarnan, pero e parti di leidinggevende direkteurnan pa nos ta ta. Ta falta informacion, falta pa hinca esaki aden, pasobra tin hopi cos cu ta bay wordo ingevoerd wat betreft ambtenaren, pero pa nos un di e puntonan hopi cardinal ta e parti di evaluacion di directornan y leidinggevendenan cu nos ta bisa cu falta hopi y pa e ambtenar tin hopi puntonan cu bo bisa cu por ta e parti ora cu evaluacion sali malo kico lo sosode cu nan, pero por ehempel pa e directornan of leidinggevende si nan evaluacion sali malo mes kico ta bay sosode cu nan por ehempel. Tin hopi mas puntonan cu ban bisa nos ta bisa cu mester mas discusion daarover, nos ta haya cu tin hopi puntonan cu nos ta bisa cu mester worde bespreek na mesa. I p'esei nos ta bisa, nos a informá awe, nos a informá kaba den pasado ku nos ta kere ku e fecha di un januari no ta halbar. I nos ta nos a indiká esaki tambe awor aki ku pa nos e fecha di un yanuari no ta halbar. I un di e puntonan hopi kardinal ta Marco ku una bes ku bo ta sinta na na mesa ku gobièrnu òf ku representantenan di gobièrnu ta krea imprenshon ku sindikatonan ta djakuerdo ku tur kos. Anto ya kaba nos ta hayando reakshonnan di nos achterban di miembronan bisando ku epa bo ta djakuerdo pero esei no ta korekto. Anto esei ta nos nos tin ku maki duidelijk i ta hopi klaro riba e puntonan ku tanten ku nos no ta gerustgesteld ku lokual ke wòrdu dus ingevoerd nos no por bisa ku nos ta djakuerdo. No kier men ku nos ta sinta den un reunion pa mas di un aña manera di bisa ke men nos ta djakuerdo. Pasobra nos tin ku trese nos puntonan dilanti, nos tin ku bai internamente, ke men dus e ta un proseso ku eigenlijk ta tuma tempu i duidelijk ta ku e tempu ku ta tin no ta ta sufisiente i esei nos ta señala i nos ta spera ku gobièrnu tene kuenta ku tin hopi konan pending ainda riba e tema akinan ku ku ta hasi ku e introdukshon di e prestatiemanagement un di januari bini bintitres pa nos anto imposibel. I sigur nos ta spera ku nos haya un reakshon di e karta ku nos a manda tantu pa Su Ekselensia Gobernador i tambe pa Minister President. Si no haya oido kiko lo por resortá e ora ei pa hasi? Pasobra ta basta basta e tempu ta hopi krusial, dos siman segun mi falta pa aña bòlter. Bon, nos a nos a eksperensi'é kaba ku gobièrnu kinan ku ora ku bo no ta di akuerdo ku algu anto bo ke mas tempu pa diskutié. No matter what, gobierno ta introduci. Ke men dus, e ora ta keda na e miembronan y nos ora pa tuma un standpunt, pero nos ta spera cu gobierno, pasobra wak, e sistema aki cu nan ke introduci e tin su puntonan cu ta positivo, nos no ta bisa cu tur cos ta malo, no, esey no, sigur cu no, nos ta nos ta aprecia e e tempo cu a wordo dedica na esaki, pero atrobe Mi ta bisa komo komo representantenan di trahadó, mi ta kere ora bo tin e sindikatonan sepa, sada, spa, simar, bo tin FTA tambe, bo tin topa tambe, mi ta bisa bo tin kasi 100% di e e aparato gubernamental komo miembro, komo achterban. Mi ta kere bo mester tene kuenta ku esaki pasobra e ora en bes di yuda e aparato gubernamental bira mas produktivo, mas efisiente, bo ta bai pone ku esaki ta bai bira mas difisil pa pa richi. Mi ta kere e doel ta pa tur hende ta riba un solo liña. Lógicamente nunca bo ta haya e e e como se llama 100% draagvlak, pero at least nos ta aim si pa ta hopi cerca di 100% y pa nos ainda tin hopi puntonan cu mester worde discuti cu no ta duidelijk. I mean pa nos, nos ta spera cu gobierno no haci locual a haci den pasado di toch wel a pesar cu nos ta bisando ey nos ke sinta nos mester mas tempo cu toch a yega Voer in esaki ad hoc na un manera sin importa cu e miembronan cu e sindicatonan. Spera cu awe kisas mester a reuni cu e ministernan bes en bes di e departamento di recurso humano of con bin esaki? Pa mi ta kere una bes nos a manda un carta pa minister president pa señalando preocupacionnan mi ta kere ta ta su deber pa yama nos pa wak kico ta e knelpuntennan pero mi tin cu bisa tin hopi puntonan. Hopi otro temanan ku nos a yegi señalá den ultimo temponan aki bisando ku nos ta pidiendo un reunion ku e minister president, pero nunka no tin tempo. Tópiko di overwerk, nos ta wak ku e aftoppen di overwerkvergoeding ta un tópiko ku bèrdat ta yegando na final, pero ku bo ta wak ku e minister president no ta tin oido pa esaki. Nunka no tin tempo, pero e ora ku tin konan ku mester wòrdu. Ku nan mester un backup of un zeggenschap di sindikato, e ora si nan ta traha tempu pa sinta ku sindikato. Ke men nos a manda karta rapel pa riba temanan asina i nunka no haña oido. Ke men dus nos ta lamentá ku gobièrnu, minister president no a no a tuma esaki na serio i el a hon laga e barko sigui nabegá den e rumbo ku e ta bayendo. Pero mi ta kere awor ki ta nos na nos turno e ora pa manda un karta pa parlamento. Pa wak si e biaha aki si parlamento ta hasi su trabou, pasobra varios biaha tambe nos ta aserka parlamento, pero lamentablemente hopi biaha parlamento nos tur sa e sistema ku nos ta den, pa no bisa hopi di dje, pero nos tur sa den e sistema ku nos ta bibando den dje ku wak betreft parlamento. Den e caso aki tabata señor Maduro, kende ta presidente di sindicato SADA. Den e caso aki conversando cu DRH riba e prestatie management systeem. Continuando den otro informe, awe Hulanda a tene un momento pa oficialmente pidi disculpa pa loke ta trata sclavitud, especialmente pa loke ta trata e islanan den Caribe, pero tambe Surinam. Tabata e propio minister president Mark Rutte kende a duna e discurso aki y hasta den e discurso el a bisa parti di e discurso na papiamento y tambe na Sranantongo ku ta e lenguahe di Surinam. Nos ta pasa pa e discurso aki ku ta relaciona ku otro aña 2023 ta bai hasi 150 aña ku a aboli sklavitud. Daarvoor bied ik namens de Nederlandse regering excuses aan. Today I apologize. Awe mi ta pidi disculpa. Tide mi wani taki pardon. Vandaag bied ik namens de Nederlandse regering excuses aan voor het handelen van de Nederlandse staat in het verleden. Postuum aan alle tot slaafgemaakten die wereldwijd onder dat handelen hebben geleden. Aan hun dochters en zonen en aan al hun nazaten tot in het hier en nu. We doen dit niet om schoon schip te maken. Niet om het verleden af te sluiten en achter ons te laten. We doen dit, en we doen dit nu, om staande op de drempel van een belangrijk herdenkingsjaar samen de weg vooruit te vinden. We delen niet alleen het verleden, maar ook de toekomst. Awe ta un dia historico, un dia cu hopi di nos antepasadonan a soña cu por bira realidad. Awe gobierno Hulandes ta reconoce cu sclavitud tabata un crimen contra humanidad y ta ofrece disculpa pa esaki. Pero e no ta keda na awe so of na un disculpa so. Hulanda a indiká ku lo kana huntu ku Aruba i demas pais i islanan den Reino ku tabata su kolonianan pa yega na un trayekto di restaurá, di rekuperá i di rekonsiliashon. Apesar ku nos a wòrdu sorprendí ku e intenshon aki ni dos luna pasá i apesar ku nos lo a preferá di ta mas envolví den e proseso importante aki, Nos ta konsiderá e dia di awe un paso históriko, pasobra un diskulpa sinsero semper ta bon bini. Nos punto di salida na Aruba ta pa nos ta konsiente di nos historia di sklavitut for di un perspektiva di libertat. I nos por mira ku ainda, lamentablemente, tin rasgo di sklavitut den nos pais, den nos Reino i den su institutonan. Ke men tin trabou pa hasi ainda. Ik hoop dat deze dag, vandaag, 19 december, in aanloop naar die 1 juli 2023, het begin markeert van een diepere dialoog over ons verleden. Zo'n dialoog moet het begrip verdiepen. Over het eigen verleden. Over het verleden en hoe het doorwerkt in het heden. Over de, over de werking van racisme. Toen en heden ten dagen. En over de enorme complexe emoties die racisme en de verhoudingen uit het verleden nog steeds met zich meebrengen. Dat alles zal tijd en inspanning vergen. Want nog niet iedereen is voldoende doordrongen van de ernst van dat verleden en de noodzaak tot verzoening. Vandaag steekt de Nederlandse regering een hand uit. Niet als afsluiting, maar als uitnodiging voor een nieuw begin. Als eerste concrete aanzet zeg ik hierbij namens de Nederlandse regering steun toe voor een aantal initiatieven. Zoveel mogelijk mensen moeten de kans krijgen om kennis te nemen van dat verleden. En daarom wil ik graag de herdruk mogelijk maken. En ik zeg ik, maar het is uiteraard de Nederlandse regering. Van Luc Alo's boek over de geschiedenis van de slavernij op Aruba. Den e caso aki tabata e discurso di Prome Minister di Hulanda, Mark Rutte, pa cu su disculpa na islanan, pais, relaciona cu sclavitud. Mester bisa cu Sint Maarten y Surinam a informa si cu nan no ta acepta e disculpa den e caso aki. Continuando riba e mesun topico. Momento ku awe mainta tabata tin e discurso aki, na unda ku Mark Rutte tabata na Hulanda, pero kinanan na Aruba den un sala, diferente persona local ku ta hopi konosí ku historia di esclavitud tabata presente pa mira esaki. I un di nan ku nos a kombersá kuné ta señor Ramon Tot Dandaré. Dandaré su tatarabuelo tabata un katibo na Kòrsou i el a studia hopi pa haña sa di su antepasadonan i e ta komentá ariba e diskurso di Mark Rutte awe. Ora ku Mark Rutte tabata papia, naturalmente henter e pasado di sklabitut ta pasa dor di bo. Ami ta mi konosé mi pasado, mi sa eksaktamente di ken mi ta desendiente. Mi tatarawela tabata un katibo na Kòrsou, di fam Dandaré. Anto el a haña kuater yu, anto un di e yunan ei ta mi bisabuelo ku a bai biba na Colombia, anto ayanan el a haña kuater yu, di kual un di e yu muhénan ta mi wela, mi ta absolutamente direktamente desendiente di katibu di Kòrsou, pero nos famia a sigui na Colombia, despues nos a bin den mi ta mucha, mi a bin Aruba, mi a biba akinan na Aruba. Anto ora ku Russell tabata papia, mi ta ta pasa dor di henter e historia ei di sklabitut, di e manera e mes a bisa i despues Minister Presidente di Aruba tambe a remarká ku tabata un krimen kontra humanidat e negoshi di di katibu. Anto semper mi ta bisa e negoshi di katibu nunka bo por kit'é lòs for di kolonialismo. Ke men, e paisnan di Europa a kolonisá promé parti di Afrika, Despues a kolonisá partinan di Amérika i tambe di Asia. Anto den e kolonisashon ei nan a bin tambe ku sklabitut i sklabitut aki ta esun ku a hasi. Anto p'esei mi a pidi pa òf mi a rekomendá e gobièrnu hulandes pa tambe pidi èksküs na Afrika mes pasobra tin un buki por ehèmpel di un gayanes ku yama Walter Rodney ku yama How Europe Underdeveloped Africa, pasobra dor di henter e tráfiko di katibo, Europa a ranka un kantidat di yu di Afrika for di Afrika i ademas di esei tambe un kantidat di produkto afrikano ku nan a usa pa Europa bira riko. Anto awor ki bo ta ripará esei ku awor Europa ta esun ku ta Ban bisa manda den mundo hunto cu Merca, no? Pero a base di loke nan a haci e tempo aya cu Africa. Y p'esey mi a bisa pidi Africa tambe excus. A pasa na Aruba ta cu a sconde, mescos cu Hulanda tambe a haci, nan a sconde e pasado di sclavitud. Anto awor aki, Dios gracia, cu nos ta papiando di dje. Pero tempo cu nos a bay scol, por ehempel, nunca na scol nos a siña di sclavitud. Nunka nos no siña di nos indjannan kaketio. Na skol nos no haña nada. Nos loke nos tabata haña na skol tabata loke nan tabata yama vaderlandsgeschiedenis, pero e vaderlandsgeschiedenis ei tabata e historia di Hulanda i di Europa, pero no nos propio historia. Anto esei ta loke a hasi ku na Aruba i te ainda hopi hende, unu, ya, ta nenga ku Aruba ta tin katibo, mientras ku si ta tin, nos a ripará esei, awor nan a deklará ku na diesocho 63. Treshen i pico catibo, of ta cincoshen i pico, mi no ta acorda e suma exacto, a bira liber aki na Aruba tambe, ke men Aruba tabatin sclavitud masha bon, ya. Anto banda di esei bo ta haña cu na scol tambe door di e mesun. Ya, mi no sa ku ta un bèrgwensa òf ta kiko òf ta òf ta gaña nan kere gaña nos, pero en todo kaso dor di e mesun eksplotashon ei di di nos konosementu nan a skonde sklabitut, pero tambe nan a keda ultrahá nos propio idioma papiamentu ku ta nasí dor di sklabitut. Papiamentu a a nase juist dor di e katibu e tráfiko di katibu ei. Anto nos no. A haña nos papiamentu na skol i te ainda nos ta luchando pa papiamentu tambe por haña su lugá den enseñansa. E ta un idioma kompleto. Ami ta un traduktor, ya, komo lingwista tambe mi sa ku papiamentu ta un lenga kompleto i nos mester por dun'é na skol, pero te ainda nos ta luchando pa por hañ'é na skol. Anto eseinan ta loke mi ta yama resultadonan, osea konsekuensianan di henter e. historia di kolonialismo i di sklabitut di Hulanda pa ku Aruba. Tabata señor Ramon Tot Danderey, kende a elabora despues di a mira e discurso na unda cu Hulanda, pues como pais ta pidi disculpa pa cu su pasado di esclavitud. Continuando cu mas informe posibel pa un persona cu tabata for di control y tabata turna sanger. Caballero aki no tabata comporta su mes y no tabata por a controle. El a daña fuera e ambiente di celebracion despues di wega cu su uh, t-shirt di Argentina. Aki sucede mas o menos 5 di tarde na Manuelitos. Y aki uh, polis a detene persona, pero esaki no a bai fácil, mirando cu e caballero a resisti uh, su detencion. Den e caso aki, el a decidi di tira su curpa abao y a herida su mes mas. Despues di a lucha con ele, a logra di hinke den e transporte policial y asina a hibe pa warda di polis pa asina e por tranquilisa su mes y probablemente sali for di cel e siguiente dia. Continuando cu mas informe, nos ta na altura cu e situacion na DIP no ta mehorando y e situacion aki tin e atencion tambe di miembro di parlamento, señor Alvin Molina di partido MEP. Den un video e ta splica su preocupacion. Den e situacion financiero cu nos ta den awo, nos tin cu baha nos gasto, pero vooral nos tin cu hisa nos entrada. Y pa hisa nos entrada nos tin cu diversifica nos economia, promove nos economia, sostene inversionista y asina crea mas cupo di trabou. Si nos mira e bottlenecks cu tin, e puntonan cu ta stroba nos economia di desaroya, tin varios. Pero un ku kada biaha ta keda bin bek dilanti ta e servisio ku dip ta duna na pueblo. Souiso pa siudadanonan ku tin e deseo pa un pida tereno i konstruí nan kas. Pero den e kaso di ekonomia, pa esnan ku tin e deseo, e plan, asta e finansasnan kla kaba pa kuminsá invertí den ekonomia di Aruba, pero simplemente no ta risibí e trato adekuá for di dip. Awor mi tin un aña caba ta wardando dip pa yega Parlamento y asina duna un plan, un plan di mehoracion pa cu nan servicio. Dus mi no tin e pensamento cu esey ta bay sosode pa e aña aki ainda. Anto p'esey no solamente mi ta sostene e mocion presenta dor di colega Ricky Hoek, pero mi a urgi nos Minister di Infrastructura cu ta encarga politicamente pa cu e funcionamento di dip, Pa asina habri y fakkel ranka sali yega talk of the town bay abou yega ex-DOA dip bin parlamento y presenta nan plan di mehoracion con nan ta bay mehora e servicio cu nan ta duna na pueblo di Aruba y asina nan tambe contribui na un manera positivo na economia di Aruba. Tabata parlamentario di partido mep. Señor Molina, guiando riba dip. En otro informe den fin di siman tabata tin e Kidspreneur Bazaar. Trata aki di un evento na unda ku uh, muchanan hoben por a pone diferente producto na benta. Nan a siña tocante esaki den un programa ku a wordo duna pa idea. Y e fin di siman aki el a tuma lugar aki mes den calle principal cerca di nos studionan aki den Oranjestad. Awe nos tin e Kids Bazaar, Kidspreneurs with Big Ideas. E ta un inisiativa di Departamento di Asuntonan Ekonómiko di Departamento IDEA ku ta kai bou responsabilidat di Judella Trim i Luella Rasco a organisá esaki. Nan a ya kaba den komienso di aña tabata tin diferente kurso pa e hóbennan, pa hóbennan di ya mas yòn pa nan tambe get in touch ku hasi negoshi, siña nan kon pa ta negosiante, habri nan wowo pa pa e mundo empresarial i el a kulminá awe ku e bazar aki kaminda ku nan ta bai bende nan produktonan i asina sinti kiko ta pa ta un komersiante. Sinti kon bo ta invertí den algu i despues bo por bende produkto i tin bo bo turnover i hopefully un ganashi. Dus e ta un hopi bunita proyekto mi ta haña pasobra asina nos ta nos ta stimulá nos hóbennan pa pensa komo komersiante, nos ta eduká e generashon nobo i nos ta invertí den nos hendenan. I e ta parti di e programa aki pa stimulá tambe e siudadano pa bin bèk den kaya prinsipal, den kaya Betico Croes pa asina hasi kompras i supòrt nos komersiantenan lokal. Kier esei ta e meta prinsipal di tres anochinan di Shopping Nights ku nos a organisá ku entertainment, ku awe tin Dino Jump, tin mas iluminashon, tin mas security pa nos siudadanonan sinti nan mes sigur tambe ora nan bin den sentro di siudat. I e idea ta pa yuda e komersiantenan haya un mihó benta i pa trese bèk e konektividat entre e siudadano i kaya prinsipal, Kaya Betico Croes. Pa e motibu ei tambe ora ku e komersiantenan a puntra nos pa habri Kaya Betico Croes, gobièrnu a disidí ku nos a supòrt e idea ei, idea ei i nos a habri Kaya Betico Croes bèk pa asina e tráfiko por drenta i pueblo por sinti e konektividat bèk ku ku nos komersiantenan i ku Kaya Betico Croes. I mi ta spera ku esei por ta un un empuhe pa asina nos bin bèk i tambe pa e hendenan konèkt bèk ku otro. Antes semper nos tabata bin den Sentro di siudat, nos ta topa otro, rubianonan ta topa otro, kombersá, e ta un lugá sosial i esei ya awendia no ta asina mas i nos ke tòg purba pa esei bin bèk pasobra e ta un bunita parti di nos pais. Awe un biaha mas nos ta organisá e Kispreneur Bazaar pa e muchanan ku a vòlg nos proyekto di Kispreneur with Big Ideas via Traimerdia i tambe esunnan ku a vòlg e Kes bes marka durante vakansi grandi di oktober i di zomervakansi. Dus awe loke nan a siña den e workshopnan, dus pinta riba kanvas, traha pinta riba bòter, traha armband. Dus i tambe snèksnan ku nan a siña traha, dus awe nan por a bin bende nan produktonan. Nan a kis diferente kos, dus loke nan a wata por anto, tin a traha kuki, otro ta cupcake, otro ta snacks box y tambe pamboyo, nos tin cadenanan tur aruban traha na man, tambe nos tin muchanan ca pinta riba canvas, otro traha ponchi crema, otro traha manera un Christmas basket chikito tambe ta pa recauda fondo pa nan biaha cu deporte otro aña, dus tur eseinan nos tin awe. Sí, e lo ta un proyecto cu nos a combina hunto cu Ministerio di Comunicacion Economico y Comunicacion y Desaroyo Sostenibel, dus Minister Geoffrey Wever a join e comerciantenan den Caya Grandi y idea tambe pa nos bin hunto, dus ayer a caba shopping night a cuminsa, awe tin shopping night tambe te cu ocho or y nos tin e Kispreneur Bazaar tambe y dia 23 tambe tin otro shopping night. Dus esakinan tur ta pa yuda e personanan bin sostené nos komersio lokal, dus kumpra lokal pa nos sostené nos komersionan pa nan pa sigui dilanti den e foral di e fin di aña aki, sa pa e hendenan bin kumpra. Bunita inisiativa sigur di loke ta trata idea pa asina y pone e muchanan inspira nan pa ta un entrepreneur for di hopi young caba. Continuando cu mas informe, den fin di siman a tuma lugar sendemento di luz dilanti di parlamento. Ta trata aki di e celebracion di Hanukkah, cu ta e celebracion naturalmente di fin di aña, di Pasco. Ku personanan hudiu ta selebrá. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kidshanu bemitzvotav vetzivanu lehadlik ner. Ta selebrando Hanukkah atrobe. Tur aña esaki ta wòrdu selebrá rònt mundu i manera bo ta wak patras nos tin nos Hanukkah, anto e ta wòrdu sendí ocho ocho bela supuestamente mester wòrdu sendí eigenlijk pero den e kaso aki akinan bo no por sende un bela bo mesa dus bo sende lusnan tur anochi bo ta sende un bela anto kada anochi ku bo sende un di e lusnan aki of e bela bo ta hasi un deseo di lokual bo ke pa bo of pa bo ser kerí of pa den e kaso aki pa Aruba of algo asina aki. Pero semper bo ta semper bo ta kuminsá di man drechi pa man robes anto rei pa bo hasi un bon deseo ocho anochi. Lo que tenemos detrás no es un candelabro común. Se llama Hanukiá porque es el candelabro de Hanukkah y si ustedes se fijan bien, en vez de siete velas, es un candelabro que se encienden, se encienden ocho. La que está en el medio es, es especial porque se enciende primero esa y a partir de esa se encienden las demás. Lo, lo llamamos como si fuera el sirviente. Es el que se enciende primero y sirve después de luz a los demás. Se encienden ocho velas en total por los ocho días de la festividad. Es una festividad de ocho días que nos recuerda que cuando los macabeos, de acuerdo al libro de, Macabeos número 1, capítulo 4, vencen, vencen a los seleucidas griegos, que habían profanado el templo de Jerusalén instalando ídolos, ellos fueron, limpiaron el templo, sacaron los ídolos, rehicieron el altar para servir al Dios de Israel. Y decretaron que vamos a festejarlo por ocho días. Pero además, ¿por qué ocho días con velas y con luz? Porque había aceite, aceite con el sello de los sacerdotes para que dure un solo día. Y para fabricar ese aceite nuevamente, que sea apto para el templo, se necesitaban otros siete días. Y un milagro ha ocurrido y es que ese, ese jarrito de aceite que iba a durar un solo día, duró los otros siete días más, por lo tanto ocho días estuvo encendida el candelabro, a pesar de que teníamos aceite para uno solo. En memoria de ese milagro, en memoria de la victoria y la restauración de nuestro templo y la quita de idolatrías, celebramos esta fiesta. Hanukkah significa remodelación, reinauguración. Eso es lo que significa la palabra de Hanukkah. Tur aña, tur, tur aña un miembro, òf miembro den kaso ku mi señora ku mi mes, a wòrdu aserká pa sende e belanan. Ke awe nochi ta ta beurt di ami ku mi señora, mañan anochi ta toka un otro miembro di e, e, e kongregashon hudiu, asina bo tin ocho persona ku ta sende esaki. Na sinagoga mes tambe nos tin un otro Hanukkah asina aki, i einan tambe otro miembronan di, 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 di nos, di nos kongregashon ta wòrdu yamá anto pa sende esaki ocho dia siguí. Yo quiero decirles a todos, cuando nosotros celebramos así como encendemos las velas de Hanukkah, mucha gente en Aruba está encendiendo, como está así de este lado, ¿sí? un árbol de Navidad, ¿verdad? Que también es una época de regocijo, es una época que recuerda también liberación, ¿verdad? Por lo tanto, yo quiero desearles a todos una feliz Navidad, así como deseo a mis hermanos judíos un feliz Hanukkah, a ustedes una feliz Navidad y un feliz Año Nuevo. Pero quiero recordarles algo, que el año no va a ser nuevo si nosotros no somos nuevos. Cambiar una fecha no hace que el año sea nuevo. Cambiarnos nosotros para ser mejores que el año que se está yendo, ah, bueno. ¿Quién quiere un año bueno? Tú sé bueno. Si tú eres bueno, el año va a ser bueno. ¿Alguien quiere un año dulce? Trata con dulzura a tu prójimo y el año entonces va a ser dulce. A todos un año bueno, un año dulce, un feliz año y que siempre la luz de la paz, la luz del amor nos siga iluminando. Tabata ensendimentu di lusnan. Bon, e kaso aki promé dos lusnan i asina aki ta kontinuá te ku Pasko. Kontinuando ku mas informe, algun siman atras di sorpresa varios tienda na Aruba haña bishita di un kompania ku ta enkargá pa Percura cu no tin productonan falso di e marcanan na benta. Caso aki na diferente kioskonan cerca di waf y banda di Royal Plaza. Nan a haci e control, despues nan a sigui cu controlnan tambe den e area di hotel. Y e compania aki pues ta traha no directamente pa por ehempel Ministerio Publico, pero e compania aki ta traha pa e marcanan. Pues e marcanan ta contrata nan pa nan por pasa na diferente pais, Hulanda, Caribe, Surinam, y asina ei controla cu no tin productonan di e dicho marcanan ei ta wordo bendi ilegalmente, pues fake goods. Den e caso aki den fin di siman e compania tawata bek y nos a conversa cu nan con a bay cu e controlnan. We zijn hier in oktober begonnen en de bedoeling is dat we zo lang mogelijk doorgaan om te zorgen dat Aruba wordt verschoond van Al deze namaakartikelen waarvoor de mensen veel te veel betalen, ze zijn niet echt, zijn ook veel te duur voor namaakartikelen. En elke keer als wij er zijn, en dat doen we om de paar weken, en dus we zijn ook weer heel snel terug, doen we allerlei beslagnames bij dit soort winkels. Ze praten allemaal met elkaar, dus ze weten dat we er zijn. Gelukkig hebben we medewerking van politie en het OM. Maar we zullen niet stoppen totdat het schoon is. Dus we zijn er nog wel even. En we zijn ook weer heel snel terug. Ja, hier, alles wat hier ligt is namaak, dus het is niet zo moeilijk om te zoeken. En we hebben iets van 20 locaties deze keer gedaan. In de stad, bij de cruise terminal, een paar grote winkels, zelfs een paar Chinese supermarkets. En daar hebben we ook allemaal beslag gelegd. Dus het gaat niet alleen maar om de toeristenarea. Het gaat juist over heel het eiland waar we namaak aantreffen. Of dat nou hier is of in de stad. Ja, waar was ik gebleven? Ja, of het nou hier is of in de stad. Het is de bedoeling dat heel Aruba wordt schoongeveegd van dit soort vreselijke namaakartikelen. Dus daar zijn we nog wel even mee bezig. Zoals ik je net al zei, we hebben ook een aantal supermarkets bezocht die ook namaak verkopen. We hebben nu een lijst van, geloof ik, 51 winkels van supermarkets alleen al. Dus we zijn nog wel even bezig. We komen ook heel snel terug. En we doen dit in samenwerking met het OM en de politie. En zij ondersteunen ons en we zijn dus nog niet klaar. We zijn heel snel weer terug. Ze moeten in ieder geval met die handel ophouden, want het is illegaal. Het mag niet volgens de wet. Je mag geen namaak verkopen. Dus het is de bedoeling ook door die acties dat mensen beseffen dat ze ermee moeten ophouden. Wat zij moeten verkopen zijn toeristenartikelen of souvenirs. Dat is de bedoeling, maar niet dit soort namaakmerken. En de consequentie is dat als we ze pakken, dat ze een schikking moeten treffen met de merkhouder. En anders dan de dagvaarder moeten ze voor de rechter verschijnen. Het is dus zeer kostbaar, want de schikkingen zijn niet laag. Die zijn vrij hoog voor, als je kijkt naar het soort winkeliers wat er zijn. Dus er zijn een hoop consequenties, financiële consequenties aan verbonden. Aan materiaal, hoeveel heeft jullie al in beslag genomen? Nou, ik kan in principe niet inschatten hoeveel het in kuub is of wat dan ook, maar het zijn grote aantallen, forse aantallen. Wat is het woord die je wil laten? Dat ik hoop dat de Arubaanse winkeliers, kleine winkeliers, beseffen dat ze souvenirartikelen moeten verkopen en geen grote merken die niet echt zijn. Ze mogen elk merk verkopen als het maar origineel is. En als ze dat niet doen, lopen ze het risico gepakt te worden door ons en door de politie en door de OM en door de douane ook. En dan kan het uitlopen op faillissement of problemen met geld, want wij leggen op flink wat zaken beslag. Tabata representante di compania cu a keda encarga pa diferente marca, manera por ehempel Louis Vuitton y otronan, pa asina haci e controlnan. Importante pues pa ta na altura di e consecuencianan cu esaki por tin. Mas trempan nos a habri News Flash di awe cu e discurso di Prome Minister di Hulanda, Mark Rutte, na unda cu el a pidi su disculpa pa cu e temporada di sclavitud. E caso aki, parlamentario di Partido Raiz, señor Kamperveen, tambe ta presente den e sala na Aruba unda cu a mira esaki y e tambe ta comparti su opinion riba henter e asunto aki. Como representante di Parlamento di Aruba, vicevoorzitter, awe mainta mi ta tin e honor pa ricibi e despensa for di Hulanda. Pa mi mesun persona y manera bo sa mi fam ta Kamperveen, e ta bin di Surinam, dis pa boso sa, dus y hopi biaha nos tur aki na Aruba ta siña cierto historianan, pero nos nunca nos ta siña completo, mi ta kere bira tempo pa nos siña completo con Aruba. Den su perspectiva anto con nos a yega ta na e pais Aruba. Pero e realidad si ta mi ta kere esaki ta un bon comienzo pa futuro pasobra manera di bisa nan a papia hopi di gelijkwaardigen anto mi ta kere nan nos tin ku bai para na dje un rato pasobra mi ta kere si esaki ta e comienzo nos mester wak ku pasobra anto mi ta kere nan nos tin ku bai para na dje un rato pasobra. Mi ta kere si esaki ta comienzo. Nan papia hopi di gelijkwaardigen, anto mi ta kere nan nos tin ku bai para na dje un rato pasobra mi ta kere si esaki ta comienzo nos mester wak ku mi ta kere per 1 juli ora nan bai hasi ku e koning hasi su dispensacion mi ta kere nan tin bai cuminsa trata nos como Aruba tambe como gelijkwaardigen meskos tur e otro paisnan so nos tin hopi kos pa regla Marco manera bo sa. Y mi ta kere den e strekking aki ta algo cu ta hopi importante pa nos como Parlamento, nos como Gobierno y nos como Aruba para ketu un rato y pa nos cuminsa regla nos conan manera debe ser. Eigenlijk si bo wak bon nos ta diferente islanan den Reino of paisnan den Reino pero nos ta wordo trata diferente. Si mi duna dis duna bo un ehempel ban papia por ehempel di e raft pasobra con cu bay bin. Nan ta papia di yama kolonialisatie, anto ta importante pa sa si ainda nan ta purba impone sierto kos manera e koho ku ya nos no tende nada mas di dje, ku ta kasi bari for di mesa. Mi ta kere raft tambe ta algo ku nos tin bai traha riba dje ku mi ta kere nos tin e laft, pero mi ta kere nos lo mester por ahuste i drechele ku nos por traha ku esei pasobra atrobe si bo ta bisa mi ku nos gelijkwaardig mi ta kere nos bos tambe mester resalta awoki den ora di kombersashonnan den Koninkrijk. E ta fásil pa bisa boka afó despensa, pero bo mester mine tambe di kurason. Ku bo mente i kurason bo mester mine. Anto mi ta kere nos tambe traha den direkshon ei. Atrobe, e porta ta habrí awoki, mirando kiko a sosodé awe, e apologize ku nos a haña, dus nan ta realisá kiko a sosodé den pasado, nan ta a pidi despensa, pero awoki ta e momento pa nos tuma akshon di dje. Ban traha huntu na bienestar di tur e paisnan i mi ta kere manera Marco mes a ilustrá. Por ehèmpel, ku nos por yega na logra pa nos por refinansiá nos debenan na un preis abou, por ehèmpel, òf na un renta abou, ku semper manera nos a bisa nos grandi a siña nos, no lubidá ku Aruba semper ta esun ku mas dura traha pa bai dilanti i semper nos ta sali di tur kos. Tabata parlamentario di partido Raiz, señor Raymond Kamperveen, kende pues den nomber di parlamento a ricibi oficialmente e disculpa tambe. E caso aki, señor Luc Alofs ta un persona cu a skibi buki relaciona cu e tema aki y nos a conversa cune tambe awe mainta. Awe sigur sigur ta un dia historico pa hopi motibo, pero en liñanan grandi ta prome biaha cu Hulanda como colonisador, como pais cu a facilita sclavitud, a legitima sclavitud, a haci ganashi for di sclavitud, ta bisa sorry. Masha simpel, nan ta bisa sorry, nan ta reconoce, na Hulandes erkennen, y nan ta ya nan ta pidi pardon nan ta pidi pardon anto esey basicamente ke men ku tur e rubianonan ku tabata biba den sklabitud y no ta uno of dos hende tabata hopi hende na Aruba na dado momento shen sinku shen hende na Aruba awo nan a haya nan libertad bek anto ta reconocimiento pa esnan pa e arubianonan ku no a biba den libertad. Pero tambe e Arubianonan ku ta desendiente di katibo, nan famia, nan historia tambe ta un produkto di sklabitut. Anto nos tin Aruba, dispensa, nos tin Arubianonan ku ta desendiente di katibo na Aruba, pero Minister President tambe a enfatisá ku tambe tin desendientenan di katibo ku no tabata katibo na Aruba, pero otro kaminda, na Kòrsou, na Haiti, na Jamaica, na Surinam. Anto nan tur a worde reconoci como nazaat, manera nos ta bisa na Holandes, di e famianan cu tabata biba den sclavitud. Nos idioma Papiamento, e colonizadornan, e Hulanda, semper a wak sclavitud como algo africano, nan a wak Papiamento como un catibo, como un idioma di catibo, como algo africano, anto nunca nan a reconoce e balor di nos idioma Papiamento. Y Papiamento ta mes manera cu tur otro idioma, e ta un idioma completamente cla, e ta un volwaardige taal na Hulandes. Anto eigenlijk mi ta contento cu tambe Minister President a menciona cu hopi biaha cu nos no ta reconoce nos Tradishonnan afrikano pasobra nan ta afrikano, esei ta un tipo di rasismo. I den e presentashon, e charla di Minister President Rutte e tambe di e Staatssecretaris Van der Burg, nan tambe a rekonosé ku sklabitut tabata algo malo, pero diskriminashon, rasismo ta biba te te di e dianan di awe. Anto ta bon pa nos realisá esei. Un di e problemanan ta ku eigenlijk rond di e tópiko di sklabitut a reina, ta reina un forma di schaamte, bergwensa. Anto esei, e staatssecretaris Hulandes Van der Burg a splika esei, momento ku e katibonan na Aruba a haya libertat, nan a kuminsá lubidá. Arubianonan ta wak pa e futuro, no den pasado. Pero na mes momento nos ta lubida algo, nos ta lubida tur esnan cu si a biba den sclavitud. Anto ta bon pa wak padilanti, pero semper bo mester realisa kico ta tras di bo. Anto eigenlijk e aspecto di di berguenso, di berguensa. Segun ami ta e motibo dikon eigenlijk semper nos a neglisha e topiko. Anto ta ta bon pa wak bek pa ku huntamente nos por wak miho den futuro. Tabata señor Luc Alofs papiando pues riba esaki. Naturalmente e discurso cu tabata tin awe mainta. Nos pasa esaki prome. Yes. Den caso di Arubus, nos sa cu djaweps ultimo, durante enter dia, e chauffeurnan di bus a huelga. Despues a continua reunionnan, pero ainda nos por comprende cu e situacion no ta resolvi y nos ta comparti e video cu na momento cu e empleadonan di Arubus a bai entrega nan manifesto na minister. Esei a bisa minister bia pasá. Minister bai piska, minister planta, minister bin dal un bòg na bus ku nos. Bin dal un bòg! Bin dal un bòg! Wè, dal mi kita wè. Nos no ta rabiá ku minister, pero nos kier minister sinta den nos sapato, sinta kin responsabilidat nos tin, anto balorá loke nos ta. Esei nos ta pidi. I den mi bista e ta perhudiká e usuario, pero mi tin komprenshon tambe ku e sintimentu ku ta reina bou di boso i mi ta komprondé i mi ta spera ku den e oranan nos dilanti nos por yega na un solushon pa asina kidanan boso por kuminsá brinda servisio bèk na e komunidat di Aruba ku ta dependé di esaki pasobra gran parti di e personanan ku ta laborá den e sektor turístiko ta dependé riba Arubus pa nan por yega na pia di trabou i Teniendo tur esakinan en kuenta, p'esei pa mi e ta di urgensia i sumamente importante pa nos por yega na un solushon i asina ki nan tantu Arubus, aboso komo trahadó i e usuario por sali ganá di esaki. Dus esei ta e meta i manera mi a bisa mi ta open pa diálogo i awe tardi mi lo skucha di tur e partidonan pa asina ki nan pa si mester fiha desishonnan konkreto. Nan lo wòrdu fihá pa asina ki nan Arubus por sigui brinda servisio normal manera ta hasi na e komunidat di Aruba. Nos kier a mustra nos disgusto, nos ta pidi nos disculpa na e pueblo di Aruba, no tuma nos na malo, semper nos ta cu boso, pero atrobe nos no por wanta mas. Nos no por wanta mas den niun sentido, pasobra semper nos como trahador a entrega, nos a yuda, nos a comprende, pero den e caso aki nos no por mas. Nos no por mas cu un sclavitud. Masacre, como que me dictadura, como como nos como trabajador no por, echt nos no por mas. Nos ta purba combater pa nos pueblo, pasobra nos pueblo ta nos entrada. A nos ta riba field, a nos aki ta come bebe riba field. Tanten atrobe, scucha mi minister, tanten yun minister pone e directeurnan responsabel pa nan actonan, Nos ta keda e fechorin aki. Loke nos a pidi minister na e ultimo reunion ta respet y balora nos como trahador. Esey nos a pidi. Nos no a pidi un salario barbaro. Loke nos a pidi ta nos derechonan cu nos merece y nos balor cu nos merece. A nos a entrega fe 2010, sin conta prome, fe ban conta fe 2010 nos a entrega. Anto awoki te ainda. Nos no paga nada. Tin tur pa tin tur pa tur directeur. Cosnan a pasa, nos no bai den detaye ne, cosnan a pasa y te awe no tin investigacion. Kin a haya como recompensa? Un gold handshake. Ke men pa nan si por, pa nos no por. Ke men a nos e humilde trahador, nos no paga un salario verhoging, no ta djawo nos ta pidiendo. Nos ta pidiendo paga nos loke debe nos. Fair and square, esei nos ta pidi. Balor y respeto. A nos ta riba field, minister. Mester a bisa minister bia pasá. Presenta Arubus, anto pa ta sa kiko ta come di bebe di Arubus. Mal maneho ta bai hiba idenan, bus a wòrdu kumprá, bai ken konseho yu hende sa. Kuan ta bon bus? Pa nan ta bon bus, pa nos no. Ke men tin bus a bin dañá, ku ni kore, ainda dañá. Bo tanta rabia come woki, pero esei ta e realidad. Esei ta e realidad nos ta, anos chauffeur ta kore bus. Esei ta e realidad. P'esei mi a bisa minister bia pasa, minister bai pisca, minister planta, minister bin dal un bog na bus ku nos. Bin dal un bog! Bin dal un bog! Wai, dai mi kita wei. Nos no ta rabia ku minister, pero nos kier minister sinta den nos sapato, sinta kin responsabilidad nos tin, anto balora loke nos ta. Tabata un di empleadonan corredor di bus, chauffeur di bus di Arubus splicando na minister Ursula Arends. nan preocupacionnan. Nos a purba di hay un update arriba e situacion, lo cual cu nos por a comprende cu nan ta wardando riba un contesta di minister. Si te costa bou nan tin te cu djabierna, of minister tin te cu djabierna wo, pa asina ei duna un contesta riba nan peticionnan. Pues nan no a yega na un acuerdo. E caso aki nan ta pendiente. Ta informacion cu nos a haya for di shop steward di SEPA pa Arubus. Aruba nos tin 56 pasado di ora di 5. Esei ta así ku nos ta na final di un otro edishon di News Flash pa awe djaluna, dia 19 di december 2022. Tabata un placer di por tabata tei hunto ku boso awe un ora. Tabata ku tur atardi di djaluna pa djabierna nos ta resumí pa bo. Repasá pa bo e notisianan di mas importante. Awendia nos ta biba den un bida asina acelerá ku tin biaha den dia no tin chèns pa sigui loke ta trata notisianan di mainta merdia. Den e kaso aki atardi sinku pa seis nos ta pone bo kompletamente al tanto di kiko a pasa den e ultimo oranan aki danan riba nos isla di Aruba. Next coming up mi tin Shark Gario ta kontinuá di seis pa ocho ku The Periodico Show. I ami lo ta bèk mañan djamars. Un otro edicion di News Flash. Pasa un feliz atardi. Mi nomber ta Mark Benson Dance.